Sí, pues ya me andan fallando desde ayer, oiga. A ver, abre el cofre para revisar, a ver. Ah, sí, ¿Qué, claro. qué trae? ¿Qué? Ahí está. Sí, pues como le digo, lo traía bien, andaba jalando, nada más de repente se empezó a escuchar esos ruiditos extraños. Y Está pues, raro, ¿verdad? sí, está raro. Dando. No se quedan de fallando. A ver. Pues está aquí todo bien, señor. ¿Y qué es lo que hacía o qué? Pues hacía un ruido así como de que... ¿Cómo le hacía, señor? Pues está muy raro, la verdad. Sí, la verdad está muy raro. Y luego, señor, así siguió avanzando. Ah, pues lo estacioné, dije, se me chingó la máquina. Sí. Y ya dejé que se enfriara. Le quise dar de nuevo para ver si daba marcha. Y se escuchaba así de... Señor, pero ¿cómo le va a hacer así, señor, si ni siquiera tiene pila?